Уазӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. 280 сабийӕн рӕвдауӕндон абон кадджын уавӕры байгом кодтой заводы поселочы сывӕллӕтты алывӕрсыг райрӕзтӕн дзы ис ӕппӕт фадӕттӕ. Уавӕртӕн аргъ скодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ногиры хид рацараздзысты ног стандарттӕм гӕсгӕ проекты фӕлгӕты сног кӕндзысты газы хӕтӕл, коллектор ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕ. Объект эксплуатацийы ратдзысты ацы азы кӕрон. Лӕджы фӕд а-зӕххыл кусӕг адӕмы тыххӕй хӕсты чи уыди, уыдон царды цы фӕд ныууагътой, спортсментӕ, уый тыххӕй. Хъӕддых ӕмӕ ахадгӕ фӕд республикӕйы царды чи ныууагъта, уыцы адӕмы тыххӕй чысыл уацмыстӕ Хестанты Бутаты Победӕйы чингуытӕ лӕджы фӕд а-зӕххыл ӕмӕ тӕлмацты ӕмбырдгондты презентаци ацыд абон горӕты чиныгдоны. Ӕфсӕддон цауты архайджыты фарсмӕ балӕууын сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ӕфсӕддонты бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕ ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, регионы кусы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ фонд ныртӕккӕ Сӕ бӕрны ис 3350 адӕймаджы. Директор Хетӕгкаты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕвзӕргӕ фарстатӕ специалисттӕ аиуварс кӕнынц ӕвӕстиатӕй. Фылдӕр хатт адӕмы фӕхъӕуы юридикон консультацитӕ. Сергей Меняйло бабар кодта, цӕмӕй ӕххуысагурджыты курдиӕттимӕ ӕндӕр бынӕттӕм цӕуын мауал хъӕуа. Уымӕй уӕлдай ма Сергей сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ бинонтӕ исынц льготӕтӕ, социалон фиддонтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕххуысы хуызтӕ. Мобилизацигонд ӕмӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады ӕфсӕддонтӕ хъахъхъӕнынады министрадимӕ контракт бафысджытӕ чи фӕцӕф ӕмӕ фӕмард, уыдоны бинонтӕ райсынц иухаттон фиддонтӕ, ӕмбӕлгӕ ӕххуыс сын кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ ахуырады къабӕзтӕ. Создание всех этих фондов, организация работы – это не самоцель. Нам важно, чтобы люди не чувствовали себя брошенными. Тем более тех, у кого произошло горе, тех, кто, у кого погибли родные и близкие. И э, мы обязаны сделать все, чтобы они почувствовали заботу государства. Республикӕйы хицауадӕн ацы аз уыд фыццаг ӕмбырд, амыдта премьер Дзанайты Барис боны фӕткы социалон-экономикон райрӕзты ӕмӕ цӕрджыты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фарстатӕ. Дзанайты Барис куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ис бирӕ куыст социалон объекттӕ, коммуналон ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы рацарӕзт ӕмӕ бындурон цалцӕг. Это порядка 170 объектов на 13 миллиардов рублей, включая благоустройство общественных территорий и мероприятия в рамках ИБК и СКК. Также продолжим предоставление социальных выплат отдельным категориям граждан, оказание государственной поддержки, оснащение оборудования объектов здравоохранения, образования, культуры и спорта. На эти цели предусмотрен 21 миллиард рублей. Таким образом, общий объем финансирования в рамках всех программ в 2024 году превышает 34 миллиарда рублей. Ацы аз республикӕ сбӕрӕг кӕндзӕн ӕртӕ ахсджиаг цау Уӕрӕсеимӕ баиу уӕвыны 205 азы, Дзӕуджыхъӕуы 240 азы ӕмӕ республикӕйы сырӕзты 100 азы. Уӕдӕ бинонты азы фӕлгӕты дӕр егъау мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынц. Регион фӕнд кӕны фӕсивӕды ӕппӕтдунеон фестиваль, Петербургы экономикон форум ӕмӕ Кавказы инвестицион форумы архайын. Хуымӕллӕджы ног спортивон комплекс бахастой Рахизфарсы районы исбонадмӕ, Алагиры районы исбонадмӕ та цалцӕггонд культурӕйы хӕдзар фӕскомцӕдисон. В республике строятся, восстанавливаются социально значимые объекты, которые нужны нашим гражданам. И заниматься вопросом их дальнейшей работы необходимо уже на этапе ведения строительства. Также хочу подчеркнуть, что каждое учреждение должно функционировать в полном объеме. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны куыд бӕстӕйы иннӕ регионты фынддӕсӕм мартъийы райдайдзысты онлайн ӕвзӕрстытӕ. Цӕрджытӕ сӕ хъӕлӕстӕ дӕтдзысты 2025 азы кӕй саив кӕндзысты, уыцы ӕхсӕнадон бынӕттыл. Ӕвзӕрстытӕ ахӕсдзысты ӕртынӕм апрелы онг сайт 15 стъӕлф город среда стъӕлф руйы. Федеральный проект по благоустройству общественных территорий позволил нам привести в порядок 130 площадок за 3 года. Это на 800 миллионов рублей. В этом году жители республики получат еще 39 зон отдыха. На эти цели уже предусмотрено 170 миллионов рублей. Важно эту работу продолжить и максимально серьезно подойти к организации онлайн-голосования по определению площадок для благоустройства в 2025 году. Это очень хороший механизм поддержки для комфорта проживания в нашей республике. Музыкалон ӕмӕ спортивон ахуыртӕ, суанг ма хи театр дӕр ӕппӕт ацы хӕрзтӕ сты заводы поселочы сывӕллӕттӕн цы ног рӕвдауӕндон байгом кодтой, уым. Дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы бынат ис 280 сабийӕн. Хӕринаг цӕттӕ кӕнынӕн райдзаст бынат ӕмӕ медицинон кабинет сӕйраг лӕвар та бассейн. Кӕрты хъазӕн фӕзтӕ хъеллаугӕнӕнтимӕ, беседкӕтӕ ӕмӕ тезгъогӕнӕн зонӕ. Ӕппӕт уавӕртӕ федта Сергей Меняйло ӕмткӕй райсгӕйӕ сӕргълӕууӕг разыйӕ баззад, фӕлӕ бафӕдзӕхста, цӕмӕй фылдӕр ӕргом здахой полилингвалон хуызы ахуырадмӕ. Фылдӕрӕй парахат кӕнын республикӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты. Еще что сделать, вот по факту. Но все равно дети здесь находятся. Все равно здесь есть хореограф. Нашим танцам учить детей. Тоже вот такие есть секции, Да? кружки, Нашим танцам. спортивные Вот, танцы. спортивные, ну, для детей есть там, родители занимают там секции какие-то и так далее. А здесь должна быть вот, общеразвивающая такая вещь. Да? Что для этого надо? Ничего не надо. Хореограф есть, есть, детский сад есть, хореографический зал есть. Осталось только обязательно сделать. Для детей это в виде игры будет. Заводы поселочы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон сарӕзтой нацпроект демографи ӕмӕ ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ иумӕйаг фӕзуат 8000 квадратон метрмӕ хӕстӕг фыццаг бон дзы райстой 33 сывӕллоны. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис 15 къорды объект ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕй. Зӕронд цӕджындзтӕ райхӕлдтой, ӕнӕбӕзгӕ хӕйттӕ акалдтой Ногир ӕмӕ Михайловскӕйы астӕу хиды бындурон рацарӕзт дарддӕр цӕуы. Ныртӕккӕ къахынц былгӕрӕттӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинады тыххӕй бахъуыд цӕугӕдоны фӕд фӕивын. Пъланмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ацы аз сног кӕндзысты ӕппӕт коммуникацитӕ, газы, доны ӕмӕ хауӕццӕгты хӕтӕлтӕ. Уыимӕ ма 136 метры дӕргъӕн хиды сӕвӕрдзысты рухсдӕттӕн системӕ. Полная разборка идет существующих опор. Всего опор 6. Частично мы уже разобрали вторую, третью, четвертую. На данный момент мы сейчас производим буронабивные сваи третьей опоры. После третьей опоры будем переходить на четвертую опору. И в дальнейшем будем производить уже выход наверх, будем производить ростверки. Будем объединять верхи свай и потом на них будем устраивать стойки. Ацы дӕсныйад фӕзынд 10 азы размӕ 2012 азы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад остеопати снысан кодта куыд хицӕн рӕхстад. Фӕлӕ медицинӕйы ацы хуызӕй адӕмы дзӕбӕх кӕнынц ӕнусы мӕрдӕджы бӕрц. Ацы къабазы дохтыртӕ пайда кӕнынц дзӕбӕх кӕныны хицӕн хуызтӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дзӕрӕхохты Владислав йӕхи ӕндӕр дӕсныйады никуы уыдта. Адӕмӕн ӕххуыс кӕнын у йӕ царды сӕйраг нысан. Фыццаджыдӕр уал низы аххосӕгтӕ раиртасын, адӕмы цард хъахъхъӕнын йӕхицӕн сабийӕ фӕстӕмӕ снысан кодта. Я когда был маленьким, я получил ожог на кисти. Я взял горячую трубу от мотоцикла, выхлопной трубы. Ожог был. После этого ожога у меня, как говорится, после этого у меня начали руки гореть всегда. Ног хуызы кусын, цӕрын ӕмӕ улӕфын сты остеопатийы ӕууӕлтӕ. Ацы къабазмӕ фылдӕр ӕргом здахын куы райдыдтой, уӕд дохтыры сцымыдис кодта. Ацыд сӕрмагонд ахуыртӕ Санкт-Петербургы, уый фӕстӕ райдыдта ноггуырдты дзӕбӕх кӕнын. Нӕлгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй-иу риссагдӕр бынӕттӕ уайтагъд раиртӕста. Приносили детишек с плоскими головами. А что делать? Я просто держал, смотрел, они Балансировали и округлялись головы. Становилось все на место. Остеопатийы Дзӕрӕхохты Владислав 40 азӕй фылдӕр ис. Ацы куыст ын хуымӕтӕджы дӕсныйад нӕу, фӕлӕ йӕ царды нысан. Куысты зӕрдӕйы ӕмӕ къухты хъарм бауадзын, ӕрмӕст афтӕмӕй ис адӕймаджы ног тыхтӕ бауадзын. Афтӕ рауад Никитинскийты бинонтӕн дӕр. Дохтырмӕ ссыдысты Санкт-Петербургӕй, сӕ фӕндаг ӕнцон нӕ уыд, фӕлӕ фӕсмон нӕ кӕнынц. Аст процедурӕйы фӕстӕ сывӕллонӕн йӕ къухтӕ тасын райдыдтой, йӕхӕдӕг иу фарсӕй иннӕмӕ ӕрзилы. Ныййарджытӕн тынг ӕхсызгон у сӕ сывӕллон кӕй фӕдзӕбӕх ис, уый. Нас практически с рождения преследовали аффективно-респираторные приступы. Это когда у ребенка ребенок перестает дышать, он синеет, бывает там до минуты. Ну, страшное такое состояние. Сейчас эти приступы гораздо меньше. Бывает, что там вообще их практически нет. Обычно у нас даже в этот момент врачи, ну, кто бы ребенка не держит на руках, сразу заберите страшно. Владислав Султанович, когда первый раз такой был, он даже не испугался, как бы, ну, я, дайте ребенка ребенка, он, все нормально, я справлюсь, все хорошо. В телефоне так и записан, волшебник. То есть не доктор, не остеопат, никакой, а волшебник. Фӕлтӕрдджын остеопат ӕппынӕдзух йӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕны, архайы алыхуызон конференцитӕ ӕмӕ ахуырадон форумты. 2013 азы Целители России, зӕгъгӕ, ӕркаст рамбылдта кубок. Уый фӕстӕ архайдта ӕппӕтдунеон ӕмвӕзады конкурсы Тунисы. Дзӕбӕх кодта церебралон параличимӕ сывӕллӕтты. Уым базонгӕ Марьянаимӕ. Ацы фембӕлд цӕхгӕрмӕ фӕивта чызджы цард. Фондз боны фӕстӕ сывӕллон йӕ къӕхтыл слӕууыд. Пригласили переводчика, поработали с этой девочкой. Через час родители забрали ребенка. И я им рекомендовал подойти через 5, ну, к 6 часам вечера. В 6 часов вечера тук-тук-тук в дверь, смотрю, девочка своими ногами выходит. Все были в шоке, приятно. Дохтыр кӕмӕн баххуыс кодта, уыцы бинонтӕ чысыл не сты. Ис ӕм бузныджы фыстӕджыты коллекци, суанг ма йын ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ныффыстой. Ох, как нужны нам ласковые руки и нежные приветные слова, чтобы не терзали нас физические муки, от ран душевных не болела голова. Абон Дзӕрӕхохты Владислав у республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады остеопатийы сӕйраг специалист. Йӕ ном фыст у Кавказы диплом фыццаг чи райста, уыдоны хыгъды. Бакуыста нӕ фыдӕлтӕ низӕй куыд дзӕбӕх кодтой, ахӕм ӕмбырдгондыл. Афтӕмӕй ацы ӕнтыстдзинӕдтыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Калоты Дзерассӕ, Гайты Аленӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Джек Лондон, Эрнест Хемингуэй ӕмӕ Проспер Меримейы зындгонд уацмысты хъайтартӕ сдзырдтой иронау. Бакуыста сыл Цӕгат Ирыстоны зындгонд журналист Хестанты Бутаты Победа. Уымӕй уӕлдай ма рухс федта йӕ чиныг Лӕджы фӕд а зӕххыл. Презентаци абон ацыд Дзӕуджыхъӕуы чиныгдоны мадзалмӕ саккаг кодтой авторы хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмкусджытӕ. Бӕрӕгбоны уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр бӕлвырддӕр радзурдзӕн Калоты Дзерассӕ. Зындгонд журналисттӕ, фысджытӕ, культурӕйы къабазы сгуыхт кусджытӕ ӕрбамбырд сты сӕ уарзон хӕлар, ӕмкусӕг Хестанты Бутаты Победӕйы куыстӕн стыр аргъ скӕнынмӕ. Телеуынынад ӕмӕ радио ирон хайады бындурӕвӕрджытӕй иу, сӕ райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы фӕлтӕрдджын специалист. Уӕвгӕ 40 азы хабӕрттӕ цӕттӕ кӕнын, уырыссаг ӕвзагӕй сӕ иронмӕ ратӕлмац кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд. Уымӕн ӕмӕ уыцы куыст раздӕр ничи кодта. Удуӕлдай архайд, бӕрнондзинад ӕмӕ куыстмӕ уарзондзинады руаджы йӕ къухы бафтыд стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Курдиатджын журналисты куыст кӕддӕриддӕр бӕрӕг дардта, фӕндаг-иу ссардта радиомӕхъусджыты зӕрдӕтӕм, уый та Победӕйӕн уыд йе стырдӕр хорзӕх. Сылгоймаг, мад, уалдзӕгау царддӕттӕг, уый у хъуыддаг, фӕлӕ мадӕлон ӕвзаг. Мады риуыл и ауыгъд ӕвзаджы сыгъзӕрин дӕгъӕл. Ӕмӕ хи кӕстӕртӕн дӕр ӕй бауарзын кодта, мӕ ирон удхъом схӕрзтӕ, фӕлӕ ма дывӕрӕй ӕххӕст кодта уыцы хӕс. Ӕмӕ загъта, мӕнӕ Риммӕ новеллӕты дӕр, нӕ радиобакастыты дӕр сӕрӕццаг кодта нӕ нывӕфтыд ныхас дӕр. Хабӕрттӕ-иу куыд ӕмбырд кодта, куыд уарзонӕй ӕмӕ ӕцӕгдӕр махӕн хистӕр хойау. Цӕрджытӕ бауарзтой Победӕйы новеллӕтӕ ӕмӕ очерктӕ дӕр. Уыдон арӕх мыхуыргонд цыдысты республикон ӕмӕ районты газетты. Адӕмы хъысмӕт, нӕ истори, ӕрдзы сусӕгдзинӕдтӕ рагӕй цымыдис кодтой Победӕйы. Йӕ фыццаг чиныг Курдиаты рухс уагъд ӕрцыд 2016 азы. Абон рухс федтой Победӕйы дыууӕ ног чиныджы. Сӕ иу Лӕджы фӕд а зӕххыл. Куыста сыл 2010 азӕй. Автор дзы равдыста, хӕсты чи архайдта, уыдоны цард. Цард сыл цы хъӕдгӕмттӕ ныууагъта, уыдон. Иннӕ чиныг та тӕлмац ракодта, бакуыста Джек Лондон, Эрнест Хемингуэй ӕмӕ Проспер Мерримейы уацмыстыл. Цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ Джек Лондонӕн йӕ фыстытӕ, йӕ радзырдтӕ, йӕ уацмыстӕ иууылдӕр. Зын нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ куыстон информацион программӕты редакцийы ӕмӕ информацитӕ иууылдӕр цыдысты уырыссагау. Ӕмӕ-иу цы нӕ дзырдыл сӕмбӕлдтӕн тӕлмацгӕнгӕйӕ, уый ахӕм нӕ уыди. Ӕмӕ ма мын кӕд Хуыцау цард радта, уӕд мӕ зӕрдӕйы уырысы ссыд Белый клык дӕр ратӕлмац кӕнын. Тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Хестанты Бутаты Победа тӕлмацгӕнгӕ архайдта автортӕн сӕ удварн, хъӕздыгдзинад ӕмӕ зӕрдӕйы сагъӕстӕ ирон ӕвзагмӕ ӕххӕстӕй ратӕлмац кӕнын, бауарзын сӕ кӕнын чиныгкӕсӕгӕн. Ахӕм бынӕттӕ ссардтон ӕмӕ уырыссагау англисаг ӕвзагӕй уырыссагмӕ раст тӕлмацгонд не рцыди. Гъер зӕгъӕм, куыдз ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, афтӕ фыссы, гъер чи тӕлмац кодта, уый пъалаткӕйы дуарӕй йӕ сӕр ӕрбадардта бирӕгъ. Уый та бирӕгъ нӕ уыди. Уый уыди, бирӕгъы хуызӕн чи у, ахӕм куыдз. Ӕмӕ ӕз афтӕ сарӕзтон. Бирӕгъы хуызӕн чи у, ахӕм куыдз. Ерыстӕй уӕд афтӕ иу ран та бирӕгъты ӕрдонджы разӕй агайдта куыдзы уд. Куыдзы уд куыд агайы? Уый уыд Куыдзӕй чи равзӕрди, уыцы куыдз. Мӕ ӕз скодтон куыдзы халдих. Уыдис ахӕм бынӕттӕ. Чингуыты редактор Цомартаты Изӕтбег номдзыд фыссӕг Победӕимӕ базонгӕ институты ма куы ахуыр кодтой дыууӕйӕ дӕр, уӕд. Уӕдӕй абонмӕ кӕнынц ӕнгом куыст. Мӕ зӕрдӕ куы нӕ хъуыды кӕна фыссӕг дӕр ӕмӕ журналист дӕр, уӕд искӕй зӕрдӕмӕ нӕ бахъардзӕнис. Победа та цӕмӕй хицӕн кӕны бирӕ журналисттӕй, очерктӕ чи фыста ӕмӕ фыссы, уыдонӕй. Йӕ зӕрдӕйы ӕмӕ рӕбинаг ӕвӕрӕнтӕй цӕуы, цалынмӕ йыл йӕхӕдӕг нӕ ныссагъӕс кӕна, кӕуыл фыссы, ууыл, ӕмӕ йын цалынмӕ йӕ дӕсныйад нӕ базона, цалынмӕ йын йӕ миддуне, уӕдмӕ йӕм не вналы, ӕмӕ йын йӕ миддуне дӕр равдисы, Стӕй йын йӕ дӕсныйад дӕр равдисы ӕмӕ йӕ ахӕм фӕлмӕнӕй, ахӕм рӕсугъд, хъӕздыг ӕвзагӕй йӕ равдисы, ӕмӕ тынг нӕ хицӕн кӕны аивадон литературӕйӕ. Уый дӕр тынг раппӕлинаг хъуыддаг у. Ӕмӕ уыдонмӕ мӕ зӕрдӕ балхӕдтой уыцы хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тынг зӕрдиагӕй кастӕн йӕ уацмыстӕ. Ӕмӕ дзы ӕхсызгондзинад дӕр райстон. Бутаты Хестанты Победа райгуырд 1945 азы фарӕстӕм майӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институт каст куы фӕцис, уӕд кусын райдыдта газет Рӕстдзинад-ы. Уый фӕстӕ та 40 азы снывонд кодта Цӕгат Ирыстоны радиойӕн. 2017 азы рацыд пенсимӕ. Абон дӕр лӕууы йӕ кӕстӕр ӕмкусджыты цур, ӕхсызгонӕй сын лӕвар кӕны йӕ зонындзинӕдтӕ. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕгӕрон ӕмӕ алывӕрсыг курдиаты хицау абон йӕ юбилей бӕрӕг кӕны Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Битарты Алыксандр. Хӕстыл кӕны 45 азы. Актеры сфӕлдыстадон фӕндаг у хъӕздыг, сарӕзта бирӕ сурӕттӕ. Рауадысты йын ирд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Битарты Алыксандр каст фӕци Щукины номыл театралон институт. 2014 азы йын радтой республикӕйы сгуыхт артисты ном. 2010 азы та Битарты Алыксандрӕн саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисты ном. Ӕцӕг адӕмон артист кӕй у, уый та бӕрӕг у йӕ театралон равдыстытӕм ын аивадуарзджытӕ куыд зӕрдиагӕй ӕрбацӕуынц, уымӕй. Егъау ӕмӕ ахсджиаг сурӕттӕй райдай ӕмӕ хуымӕтӕг рог хъӕлдзӕг сурӕттӕй фӕуы, куыд дунеон классикӕйы, афтӕ ирон уацмысты дӕр. Се ппӕт дӕр ын рауайынц иухуызон хорз ӕмӕ цымыдисаг. Ирон театры 70 азы юбилеймӕ Битары-фыртӕн радтой Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады кады грамотӕ. Уарзон артистӕн йӕ гуырӕнбоны фӕдыл арфӕ кӕны нӕ телекомпани дӕр. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.